Luna di juli nos ta konsider'é komo luna di nos bario, luna di Dakota. E hecho ku nos ta selebrá esaki ta nos a heredá un herensia ku for di mucha luna di juli nos komo mucha lanta ku tabata tin e kompetensianan di pariba kontra pabou di Dakota, ke men Dakota pariba, Dakota pabou. Anto ta selebrá diesinku di juli e fecha ku a funda Sportvereniging Dakota. Despues di un par di tempo dialogando despues ku nos bestuur nobo a tuma rienda i nos a logra danki, mi ta ku bisa esaki, danki na nos nos leyendanan di bario mes. Den e kaso aki mi ta papia di señor Amado Rosina, señor Luis Tromp, señor Roy Quandus, señor Papito Comenencia. Nan tabata e e grandinan ku ta bin. Desde ku nos a tuma rienda nos a habri e club tur atardi, a nan ta un grupo ku ta bin tur ora den e club. Enton nos tabata kombersá, interkambiá idea, anto nan di, Carmichael, ban organisá Olimpiada Dakota. Anto den e luna di yüli aki, kuminsando djaweps awor, 11 pa 14 di yüli, ta bai tin Olimpiada Dakota. Pakiko nos a organis'é? Ora mi a konta señor Amado Rosina i e grupo aki ku mi a menshoná, kiko nos ta bezig kuné, apesar ku nos ta haya ayudo di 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 sierto patronisadornan, tòg e proyekto pa renobá kurá, renobá proyekto Sentro di Bario Dakota tin su kosto. Anterior nan di ban organisá e evento aki Carmichael pa bario sali, bario wak, pa bario mes por inbertí bèk den e sentro di bario Dakota. Kiko mi ke men ke esaki fara? Ku djaweps awo e olimpiada ta start shete or djanochi den sentro di bario Dakota ku anochi di pingpong i basketball. Djaranson awo, ku ta dies di yüli, ofisialmente despues di basta kontratiempo ku e kancha di basket ku a inisiá bou di maneho di e direktiva anterior, nos ta logra por fin di habri i duna asina un Cara nobo na nos centro di bario Dakota cu e apertura di e cancha di basketball atrobe despues di mas di 30 aña cu e cancha di basketball a tabata shut down cu practicamente aki tras tabata un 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 parti obsoleto, por bisa practicamente un ruina. Nos a logra, danki Dios, trahando duro, pero awor nos tin mester di e ayudo di e bario. Kiko mi ke mena ayudo di e bario? Pa bario bin asisti na e eventonan djaweps, djabièrnè, djasabra, djadomingo ku tin aktividat na e klup. Tur loke kumpra den e klup, na bar, na kushina, ta bai bèk pa nos sigui ku e proyekto. Kaba, bo por wak na e otro banda di e kancha, ful un ruta di kurá a wòrdu bashá abou, ku nos ta bai lanta bèk awor aki pa sigui ku e ruta pa kaba ful e kurá nobo di Centro di Bario Dakota, pasobra e soño di nos grandinan cu a construi e cancha aki, cuminsando for di señor Frans Dudo Adonis y henter e team ey tabata un dia pa e veld por a yega na yerba. Y e soño ey ta hopi cerca, hopi hopi cerca y p'esey mes por awor nos mester ayuda dje bario. Tur florin ku bo inbertí lo bo mira bèk den e sentro di bario Dakota kompletamente renobá. Pues mi ke hasi un apelashon, un petishon na e bario i besindario di Dakota. Ba nase, ba biba, bo a disfrutá di Dakota, anke despues bo a haya tereno pafó di e bario Dakota pero bo ta sinti bo dakotero, nos ta pidi bo bin join nos e fin di siman aki den nos selebrashon di Olimpiada Dakota. Djaweps e ta kuminsá Ping-pong, Djaranson e ta kuminsá sòri ku e apertura di basketbòl, djaweps tin ping-pong ku basketbòl, djabièrnè tin dominó i bolas krioyas, djasabra durante atardi tin wega di nos muchanan ariba tantu riba e kancha artifisial i kancha grandi di futbòl, anto anochi ochor den sentro di bario Dakota tin Seso Sport, forma bo grupo di sinku, registrá Na e number 5619700, 5619700, bo por registrá bo grupo di sinku pasobra e anochi aki e komediante number un di Aruba i awor aki hasiendo historia den henter Reino Hulandes, Tyson Cruz lo dirigí e anochi aki den Centro di Bario Dakota. Mucha di bario, mucha di Dakota, mucha pariba. Mucha ku a hunga bala aki riba, awor ta e komediante number un di Aruba, Tyson Cruz lo ta esun encarga pa haci anochi algo loco. El a bisa mi, Carvalho, cu bisa nan, si nan no bin cu seso, mi ta yuda nan haya seso e dia anochi ey. Ke men bin inscribi, bin participa. Tur participacion di inscripcion ta gratis. E idea ta pa nos uni nos bario bek, pa boso wak e trabounan cu ta andando den e club di nos bida, e club di nos soño cu nos tur a lanta y topa aki. Esey ta e intencion cu nos como directiva hoben, directiva dedica kier haci ta trece boso bek e club y recupera y reconstrui bek nos centro di bario.